Yn allweddol i'r cwestiwn yma yw deall y cysylltiad rhwng cyflymder a ddadleoliad. Nawr, cyn lefel A, rydych wedi dysgu fod cyflymder yn pellter dros amser. Gwyddoch hefyd fod cyflymiad yn cyflymder dros amser. Nawr, yn fwy benodol, cyflymder yw y newid mewn dadleoliad dros y newid mewn amser. A chyflymiad yw y newid mewn cyflymder dros y newid mewn amser. Nawr, beth ydych chi wedi dysgu yn lefel A yw gallwn troi hwn i mewn i dx wrth dt. Ond ar gyfer cyflymiad gallwn troi i mewn i dv wrth dt. Nawr, daw hyn o ystyried y pethau yma fel sefyllfaoedd dynamig, lle mae pethau'n newid, a felly mae rhaid i ni edrych ar galcwlws, sef y mathemateg o newid. Rydym hefyd wedi dysgu yn lefel A fod diffeiri ac integri yn prosesau y gwrthdro i'w gilydd. Felly, golyga hyn, os yw v yn dx dt, yna gallwn dychmygu fan hyn. Nid yw hyn yn datganiad mathemategol cywir, gallwn ddychmygu lluosi y ddau ochr gan dt. Ac ar gyfer yr un yma, rydyn yn gallu dychmygu yr un peth. Rho'n rhain mewn dyfynodau oherwydd yn dechnegol nid ydyd yn datganiad yn mathemategol go iawn, ond mae'n arwain i ni weld os integrwn y ddau ochr. Gwyddom fod yr integrin o dx yr un peth a'r integrin o 1 dx, sydd dim ond yn x. Felly, yr integrin o v mewn berthynas ag amser yw x, a'r integrin o a mewn berthynas ag amser yw v. Felly, unwaith rydym yn gwybod neu yn cofio hyn, gallwn yn eithaf rwydd taclo y cwestiwn yma. Gallwn gweld bod y fformwla ar gyfer v wedi'i rhoi, a rydym yn wybod beth yw'r dadleoliad. Golyga hyn ein bod yn gallu integri. Felly rydym yn mynd i integri v. A bydd hyn yn rhoi ni ein dadleoliad. Rydym ddim yn gwybod lle rydym yn mynd i integri oherwydd ni roedd y dyn i dechrau a diwedd, ond roedd y dyn i un gwerth yn benodol. Felly gwyddom fod yr amser t yn hafel i 1, y dadleoliad yw -4 metr. Felly, beth ydym am wneud yw rhoi i mewn y fformwla a rhoddwyd i ni. A wedyn daw t sgwar i fod yn t cubed dros 3, a mae dal gennym ein 6 o flaenau. Daw t i fod yn t sgwar dros 2, a dyna ein 8, a mae'r 5 yn integri fod yn 5t. Hefyd, oherwydd nid oes gennym y terfannau ar gyfer yr integrin yma, mae rhaid i ni ychwanegu plus c, neu plus c. Gallwch ddod o hyd i'r manylion llawn am sut mae'r integri yna yn gweithio o fewn un o'r fideos adolygu arholiad arall. Nawr, gallwn wneud bach o glanslo. Mae 6 a 3 yn canslo i adael 2. 8 rhannu a 2 yw 4. Felly diweddwn a 2t cubed minus 4t sgwar minus 5t plus c. Felly, ar y pwynt yma, rydym bron yna. Hoffwn gael mynegiad cyffredinol ar gyfer y dadleoliad, ond mae'r c yma yn broblem. Nid ydym yn gwybod beth yw e. Dyma lle mae'r achos yma, rydym yn gwybod yn dod i mewn. Meddai bod dadleoliad y gronyn yn -4. Felly mae x yn -4 pan mae t yn hafal i 1. Felly am newid rhain i mewn i'r gwaith rydym wedi gwneud yn barod. Felly mae gennym -4 yn hafal i 2 llosiau 1 cubed -4 llosiau 1 cubed -5 llosiau 1 plus c. Golyga hyn fod c yn hafal i -4 minus 2 o'r 2 llosiau 1 cubed plus 4 plus 5. Sy'n rhoi ni yn hafal i 3.
Felly mae gennym ein ateb terfynol, sef x yn hafal i 2t cubed minus 4t sgwar minus 5t plus 3. Nawr, os oes gennym amser ar ddiwedd yr aroliad i wneud bach o tseco, mae yna cwbl o tseciau gloi gallwn wneud fan hyn. Yn gyntaf, gallwn tseco fod ein datganiad o'r ateb yn gweithio yn nhermau fi sydd yn hafal i dx dt. Felly gallwn differu fe. Bydd hyn yn rhoi ni bod fi yn hafal i dx dt sy'n hafal i 3 llosgiad 2t sgwar minus 4 llosgiad 2t minus 5. A bydd y plus 3 yn dod i fod yn 0 pan ydym yn ei differu. Ar ôl hwn i ni yn hafal i 6t sgwar minus 8t minus 5. Sef beth hoffwn gael. Felly mae'r check yna wedi llwyddo. Mae'r ail check bach yn diflas yn y sefyllfa yma, ond gallwn gosod ein t yn hafal i 1. O'r cwestiwn greiddiol a gweld os ei fod yn rhoi y minus 4 a ddylsau roi. Felly byddai hyn yn 2 llosgiau 1 cubed minus 4 llosgiau 1 sgwar minus 5 llosgiau 1 plus 3. Sy'n hafal i 2 minus 4 minus 5 plus 3 sy'n hafal i minus 4. Felly mae'r check yma wedi llwyddo hefyd. Cyn i ni orffen, hoffwn sôn am ffordd arall o falle fydd yn helpu chi i gofio yr hyfaliad yma. A oedd yn allweddol i'r cwestiwn yma. Y ffordd yw, dysgwch chi peth amser hyd yn ôl nawr fod, os ydych yn gwneud graff gyflymder amser, ac yn tygau byddwch yn aml yn cael rhywbeth fel hwn dwedwn. A falle bydd peth gwerthodd yn cael ei roi chi, falle byddwch yn gwybod t1, t2, t3, a falle byddwch yn gwybod beth yw'r cyflymder yna, a byddant yn gofyn pa mor bell ydw wedi teithio. A'r ffordd byddwch yn gweithio allan yw byddwch yn cyfrifo yr arwynebedd o dan y cromlin. Felly bydd hwnna y triongl bach plus petrial plus triongl arall. Felly gan wybod eich bod nawr yn gwybod mae arwynebedd o dan y cromlin yw'r integrin, felly yn fwy benodol, mae hyn yr integrin o'r ffwythiant sydd o ffwyth yn cyflymder mewn berthynas ag amser sydd ar yr uchelyn x. Felly os ydych yn cael trafferth cofio sut i wneud cwestiwn fel hwn, gall meddwl am y ffordd symlach yma o sut oeddech unwaith arfer gwneud e, a siwr o fod dal yn gwneud weithiau gall hyn helpu chi gofio.